Okay, good morning, good morning, good morning. Praise the Lord. And let's greet our brothers and sisters nga kaduatayo tatta, ta abaytayo. Pakibagam kadidiay kabsat nga naimbag nga bigatmo. Kasta met dagiti kakabsattayo nga naka-tune in, greet one another. No awan kaduam, i-greet mo ta bagbagim no mariing. Amen? Okay, so, sakbay ngarud nga intayo agdaydayaw ti Dios, kakabsat, awisek man ti tumunggal maysa nga agtakdertayo. And let's have this fellowship song. Even kadagiti kabsattayo tatta nga naka-tune in. So, masapulko tatta iti model, itoy sango. So, ayabak man ni Joshua. Ayan, Joshua. Ni Teo. Siyempre, dapat adda mangilid kaniada nga nataengan ni Kuya MJ. Okay. May kayan, ti sango, kakabsat. Simple lang, obrahan tayo. More, more, more lang. Sayaw lang tayo ng more, more, more. Okay, let's give God the glory by clapping our hands para sa ating mga model, para ganahan sila. Okay, more, more, more. One, Kuya Pet. Let's sing. More, more, more. More, more, more. I want more, more, more. More. Para kanino? For Jesus. Once again, more, more. More, more, more. I want more, more, more. More for Jesus. I wanna clap my hands. Clap my hands, I wanna clap my hands. Clap my hands, I wanna clap my hands. Para kanino? For Jesus. More, more, more. More, more, more. I want more, more, more. More for Jesus. I wanna sway my hips. I wanna sway my hips. Sway my hips. Kini, kini. I wanna sway my hips. Sway my hips. I wanna sway my hips. For Jesus. More, more, more. More, more, more. I want more, more, more. More for Jesus. I wanna move my body. I wanna move my body. Move my body. Wanna move my body. Move my body. Wanna move my body. Para kanino? For Jesus. More, more, For the last time, more, more, more. I want more, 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 more for Jesus. Praise the Lord. Nakariing tayo siguro amin. Baka padakayo nga nag-alaalan, kakabsat. Praise the Lord. So, I believe nga ti tumunggal maysa, naka-preparen nga agdaydayaw ti Dios. Ngem tapno kompleto iti panagsaganatayo, agdumogtayo ngarud amin ket sumangotayo iti Dios. Sumangotayo dapat nga nadalus tapno no kasta, bayat ti intayo panang-receive, panangdengngeg, panang-receive dagiti mensahena manen nga naipadanon tatta nga oras, tatta nga aldaw kaniatayo ket awan pulos ti manghinder. Ma-accept tayo, ma-adapt tayo amin. Amen? So, agkararag tayo ngarud amin, kakabsat. Let's pray. O Apomi a Dios a nasantoan, agyamankami ti daytoy manen nga aldaw nga impaaymo kadakami. Masidegkami, Lord, nga sigpapakumbaba, dumawdawat, O Apo, ti inka panangdalus ken panang-prepare iti puso ken panunotmi nga dumngeg manen kadagiti sasaom. Umasidegkami, O Apo, nga addaan iti napakumbaba a puso. Tapno no kasta, O Apo, awan pulos iti manghinder iti panunotmi wenno yan ti pusomi, ti amin nga kayatmo nga obraen kaniami. Ngarud, O Apo, agyamankami iti tultuloy nga kinaimbagmo iti biagmi. Ti ayatmo ken ti agtultuloy nga ipapaaymo nga kappia ken ragsak. Numan pay adu dagiti banbanag, O Apo, nga inkami main-intunaran wenno mapaspasamak kadakami. Agyamankami, Lord, ta haannakami pulos binaybay-an, haannakami pulos nga inadaywan, no ketdi addakayo nga kankanayon kaniami, sinanaed iti pusomi, iti biagmi, O Apo. Ngarud, Lord, italekmi daytoy nga oras kenka, ket ti tumunggal maysa, idawatko, Lord God, nga i-convict mo, Lord, nga agbalin nga willing nga mangitultuloy nga mangubra iti pagayatam. Nga aminkami, O Apo, agbalin nga all out iti panagtulnogmi kenka, iti panangi-share mi iti ebanghelio. Ta daytoy, Lord God, iti reason no apay nga agdaydayawkami ita nga oras ken iti inaldaw-aldaw ti biagmi. Ngarud, Lord, talekmi amin dagitoy kenka babaen ti nagan ni Jesus. Amen. Okay, so let's read or basaentayo, kakabsat, idiay libro or Mga-awit, chapter 33, verses 11 to 15. So, basaentayo amin, kakabsat. Ngunit ang mga panukala ni Yahweh hindi masisira, ito'y mananatili. Mapalad ang bansang si Yahweh ang Diyos, mapalad ang bayang kanyang ibinukod. Magmula sa langit, kanyang minamasdan ang lahat ng tao na kanyang nilalang. Nagmamasid siya at namamahala sa lahat ng tao sa balat ng lupa. Ang isip nila'y sa kanya nagmula, walang nalilingid sa kanilang gawa. And then the verse 1, lahat ng matuwid dapat na magsaya dahil sa ginawa ng Diyos sa kanila, kayong masunurin magpuri sa Kanya. Amen. So let's claim, di ba? Lahat tayo ngayon dito ay matuwid at masunurin, dapat tayong magpupuri sa Kanya. Pag ganun ang ating puso, maging part dapat tayo sa Kanya, pagka-fulfill ng Kanyang plano. Mapu-fulfill man, but napakasaya kasi nakasama tayo sa Kanyang pag-fulfill sa Kanyang mga plano. Dahil lagi niya tayong tinitignan. Hindi natin maikakaila kung ano man yung ating ginagawa, but alam niya lahat yan, even sa kaloob-looban ng ating puso. Amen? So, i-commit natin ang oras na to, ang ating buhay ngayon sa Panginoon, sa ating pang-araw-araw na buhay, i-commit dapat natin sa Panginoon. Amen? Magpakailanman dapat. Amen? So, let's sing this song, Magpakailanman. Pagpupuri. Pagpupuri't pagsamba, tanging sa'yo lamang. Diyos na makapangyarihan, magpakailanman. Ang pag-ibig mo'y sapat sa kanino man, pagkat di ka nagbabago, magpakailanman. Let's shout, "Ika'y aking sasambahin." Ika'y aking sasambahin, ngalan mo'y sasambitin, pagkat pag-ibig mo ang siyang mahalaga sa'kin. Sa gitna ng kalungkutan, ika'y papupurihan, pasasalamatan magpakailanman. Pagpupuri. Pagpupuri, pagsamba, tanging sa'yo lamang. Diyos na makapangyarihan, magpakailanman. Ang pag-ibig. Ang pag-ibig mo'y sapat sa kanino man. Pagkat di ka nagbabago magpakailanman. Ika'y aking sasambahin. Ika'y aking sasambahin. Ngalan mo'y sasambitin. Pagkat pag-ibig mo ang siyang mahalaga sa akin. Sa gitna ng kalungkutan, ika'y papupurihan, pasasalamatan magpakailanman. Minsan pa, ika'y aking sasambahin. Ika'y aking sasambahin. Ngalan mo'y sasambitin. Pagkat pag-ibig mo ang siyang mahalaga sa akin. Sa gitna ng kalungkutan, ika'y papupurihan, pasasalamatan. For the last time, magpakailanman. Ika'y aking sasambahin. Ika'y aking sasambahin. Ngalan mo'y sasambitin. Pagkat pag-ibig mo ang siyang mahalaga sa akin. Sa gitna ng kalungkutan, ika'y papupurihan, pasasalamatan magpakailanman. Pasasalamatan. Pasasalamatan magpakailanman. For the last time. Pasasalamatan magpakailanman. Ating patuloy na purihin ang Diyos dahil siya ay karapat-dapat at tapat sa ating mga buhay. So let's sing this song, Dakilang Katapatan, Purihin Ka sa Awit, Ikaw ang Tunay na Diyos. Sadyang Sadyang kay buti ng ating Panginoon. Let's lift up our hands, brothers and sisters in the Lord. Tatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang. Biyaya niya'y patuloy. Katulad ng pagsinag. Katulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan. Pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos. Dakila Tapat ka ngang tunay. Mangipaglabas sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. For the last time, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat pighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan'y ginahon. Pag-ibig mo'y alay sa amin noon hanggang ngayon. Dakila ka. Minsan pa, dakila ka. Dakila ka. For the last time, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos. Jesus, sa'yo. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. For the last time. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Ikaw. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw? Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Dakilaan mo. Tunay nga po, Panginoon, na ikaw lamang ang aming tunay na Diyos. Lumikha ng langit at lupa at lahat, Panginoon, pati po ang aming buhay. Maraming salamat sa inyong kabutihan, sa iyong dakilang pag-ibig, at sa inyong dakilang katapatan sa bawat isa. Panginoon, maraming salamat sa oras na ito. Patuloy ka po naming sasambahin at pupurihin. Ito po'y aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Diyos, Panginoong Jesus. Amen. So let's give God the glory, mga kapatid, by clapping our hands. And maaari na tayong umupo, mga kapatid. At ganun din sa ating mga kapatid na naka-tune in. You may now take your seat. Once again, good morning. A blessed Sunday to all of us. And haankon nga ibaybayag, kakabsat, awagakon ngarud iti pastor wenno kabsattayo nga mangidanon, mangipadanon iti sasao ti Dios, mensahena ti tumunggal maysa, awan sabali no haan nga ni Kuya Moises Galera. So, let's give God the glory, mga kapatid. Sa Naimbag a bigattayo amin, kakabsat. Laki, agisemkayo met ket kalkalpas ti worship. La, kablaawan pay la ta kaabaymo. Grasia ken kappia aggapu ken Apo Jesu-Cristo. Awan ti naliday nga anak ti Dios. Amen? Laman ngarud, kitam ta kaabaymo, naliday wenno, ana, naragsak. No maminsan ket kua, kakabsat, nagrigat iti mangpasangbay iti uray ania pay nga sitwasyon no haan nga naka-prepare iti puso, di ngamin? La ngarud, kumararag tayo biit, kakabsat. Dumog tayo. Diosmi a mannakabalin ken managparabur, O God, addakami ditoy ita nga agdawat iti grace, grasia ken kappia, O Lord. And agyamankami ta tinipon-tiponnakami babaen iti naganmo. Agyamankami, O God, iti salun-at ken impaaymo ti tumunggal maysa, uray iti napalabas, makalawas, Lord. Thank you nga sika iti nangprotektar kadakami ti aniaman nga banbanag a makaperdi iti pinagserbimi wenno pinag-focusmi ken Apomi nga Jesu-Cristo. Ket itatta nga gundaway, Lord, italekmi kenka daytoy nga mensahe. Lukatam kadi, O Lord, babaen ti Espiritu Santo, dagiti puso ken panunot iti tumunggal maysa. Ket ikkannak kadi, Lord, iti naan-anay a sirib, even, Lord God, iti balikas nga ad-adda pay koma nga masagid iti puso ti tumunggal maysa, O God, nga obraenmi ti pagayatam, ta daytoy iti resulta, Lord, iti relationshipmi kenka, wenno relasionmi kenka, nga addaan iti ayat ken pammati. Lord, we cast out even, Lord God, kadaytoy nga lugar no aniaman dagiti espiritu, Lord, nga makaperdi iti ad-adda pay nga inkami pinagadal kadagiti sasaom, ket tulongannakami nga mangawat wenno mang-understand kadagiti balikas babaen ti Espiritu Santo. Thank you so much, Lord, for this day. We lift up to you, God, the rest of our Sunday service. In Jesus' name. Amen. So, idi naminsan, kakabsat, daytoy met lang ti title tayo, Being a Witness, Leading Others to Christ. Sino ti nangi-apply daytoy, kakabsat? How many people have you led to Christ for the past few days? Awan? Adda maysa. Ano ngata maysa met lang ti dinigan nga angin? So nga dati ditoy, kakabsat, tapno mapalagipan iti tumunggal maysa nga iti relasiontayo ken ni Apo Dios, kakabsat, ket haan nga one-sided. Amen? Usually, ti bilang pinagkitata ken Apo Dios ket kasla source of blessings. Ana ngarud diay relationship ti kaniana, ana ti response tayo kadagiti ayatna koma wenno amin nga itedna kadatayo. So, awan iti selfish nga Kristiano. Amen. Kitam, awanen. So, ditoy, dagiti nagsusaritaan tayo idi naminsan nga kas maysa nga witness wenno kas maysa koma nga makaam-ammo ken Apo Jesu-Cristo, datayo ket maysa nga witness. Ana ti Ilocano iti witness? Ni Ilocano ti witness, kakabsat? Awan makaammo? Ket agpaparis tayo no kuna. So, daytoy ti kasla koma intedna kaniatayo no kasano tayo nga i-approach iti lubong wenno iti nadumaduma nga klase iti tao ti aglawlawtayo, agbalintayo nga witness kadidiay perfect koma nga direction ni God iti biag iti tao. Uray ania pay ngarud iti background na koma, uray kasano ti kagrabe iti basol nga naaramid iti tao, adda iti perfect plan ni God. Ti kasapulantayo nga ipadanon kadagiti tattao, kabsat, ket adda iti namnama, dayta nga namnama ket ni Apotayo nga Jesu-Cristo. Haan nga daytoy lubong, haan nga iti aniaman nga banag nga mabalin nga ited iti lubong iti ayan ti hope. No di ket di adda laeng ken Apotayo nga Jesu-Cristo. At the same time, amin nga provision or protection tayo ket aggapu laeng kenkuana. Kastoy kadi iti klase iti pinag-witness tayo kadagiti tattao, kakabsat. Or still, i-share tayo pay lang kadagiti tattao nga masapulan kadaytoy lubong iti pudpudno a meaning ti biag. So, no kasdiay ti perspective tayo, Agbabawitayo, kakabsat, kasi daytoy ti kayat ni God nga maawatantayo. Kas example kadaytoy Acts chapter 7, katipon diay ti Acts chapter 6, maipapan ken ni Stephen. No kasano isuna nga nagtakder, ket nagbalin nga witness no kasano iti agsubli ken ni Apo tayo nga Jesu-Cristo. So, itatta pagsaritaantayo kadaytoy nga basic nga nagyan na daytoy part 2 from verse 39 inggana ti verse 60. A true witness of Christ will identify himself with Him. Ania kayatna sawen daytoy identify himself with Christ? Ania ibain ni Jesus Christ? So, kasano tayo nga ipakita nga hantay ibain ni Christ? By sharing Christ to others. Nakalaklaka nga pagsasaritaan no maminsan no maipanggep ti trabaho, maipanggep iti no kasano ka nga ag-income ditoy lubong, no kasano nga protektaran ti bagbagim kadaytoy present nga sitwasyon, naglaka nga pagtutungtungan diay iti sabali nga tao, di ngamin. Wenno agdamagka koma, naayaw-awanka kas pangarigan, naglaka met ti ag-approach ti tao. "Ay, bro, naayaw-awannak, asan ti dalan ditoyen?" Ngem no maipanggep ken ni Christ, nagrigat ti agtakder. Ket nasawen, we're not doing our part as witnesses of Christ. Ngem daytoy koma ti maawatantayo kadaytoy second part ti Acts 7, a true witness of Christ will identify himself with Christ. Very clear idiay Bible, kakabsat. No siasinoman ti mangibain kaniak, kuna ni Christ, iti sangoanan dagiti tattao, ibainkonto met iti sangoanan ni Amak. Adda ngata pay ti mas grabe koma nga klase iti words, kakabsat, no haan nga daytoy ibainnatayo met ni Christ, since ibaintayo isuna in front of people. This should be very, very serious, kakabsat, nga balikas nga aggapu ken ni Apotayo nga Jesu-Cristo. All our worship and lifestyle. Ania ti meaning ti lifestyle? No ania dagiti ipangpangrunatayo iti biag, what we value. Ayanna iti direction iti life tayo. Where are you giving your life and time? This is your lifestyle. Where are you spending what you have? So, daytoy ti mang-define diay lifestyle tayo, kakabsat, even where are your itineraries? Weekdays and weekends. Ayanna dagiti plano tayo nga papanan and so on. This is our lifestyle. Ngem klaro koma kaniatayo daytoy that all our worship and lifestyle are centered in giving God the glory. And as we do this, let's do it without any even hint of resistance. Sino ti napilitan kaniatayo nga immay ditoy? Mapilpilitan ti kadi nga ag-join, even kadagiti pinangi-share wenno pinangiwaragawag kadagiti sasao ni Apo Dios? Mapilpilitan tayo lang? No mapilpilitan tayo, kakabsat, itatta pay lang agrepent tayo. Sino't mapilpilitan nga agited iti offering? Or anything, amin nga oras kadakua, mapilpilitan tayo no maminsan, haan koman, kakabsat. Amen? And daytoy ti pagtutungtungan tayo tatta from verses 39 to 60. As witness of Christ, let's worship God, the irreplaceable God, not idols. Ania ti meaning ti irreplaceable or matchless koma diay English? Unequaled, unrivaled, or unparalleled. Awan iti mabalinmo nga pangisukatan. Isuna laeng. Amin nga worship, amin nga panagdayaw tayo, isu ngarud nga clear diay ti Bible that love the Lord your God with all your heart, all your soul, all your mind, and all your strength. The key word, kakabsat, is all. Haan nga 99%. So all worship should be given to our irreplaceable God, not idols, and to make everything according to the Lord's pattern. Adu ngamin ti pattern, kakabsat, or adu ti standards nga sursuroten tayo. Pero clear kadaytoy verses 40 to 50 that only Christ is the perfect pattern, the only standard of living. And let's stop resisting the Holy Spirit. Rather, let's start obeying Him. Amen? Closing prayer tayo sa? Okay, intay kadi iti umuna nga part na. To worship our irreplaceable God. So, sakbay ti nga ituloy kadi verse 39, kakabsat, ket pila i-share kanyo isang kabassit nga tipon na ti part 1. Maipapan ken ni Moses. Okay? So, Moses was born. Dinayanak isuna, tapos God is with him. Dimmakkel isuna. And ti purpose na, idiay ti first 40 years na ti panagbiag is tulonganna ti Israelites, agbalin koma isuna nga rescuer or deliverer iti Israelites. So, idi makitana nga Israelites ken Egyptian, tinulonganna diay Israelites. Napatayna wenno pinatayna pay ket diay Egyptian. Tapno no ma-realize koma iti Israelites that Moses ket adda diay ni Moses dagiti Israelites. Diay ti maikadua nga pasamak ket dua met nga Israelites ti agap-apa. So, intry-na nga i-reconcile, pero ania napasamak? They rejected him. Okay? So, ania napasamak ken Moses? Timmalaw, napan idiay ti maysa nga lugar. Then, after another 40 years, or diay ti next 40 years iti life na, God called Moses in the burning bush to go back to Egypt. Agsubli isuna diay Egypt tapno no agbalin isuna nga deliverer or rescuer dagiti Israelites. So, ma-imagine nyo no kasano iti kinatangken ti ulo ti tao. Naguray dati another 40 years tapno laeng maaddaanda iti leader. Tapno maaddaanda iti someone nga mangtulong kaniada nga makawala wenno makatakas ket ti term na. Tapno no laeng haandan nga slave, haandan nga balud koma, haandan nga adipen iti Egyptians. So, kadaytoy nga tiponna, although kasdiay ti inaramid ni God babaen ken ni Moses, inekkanna isuda iti leader nga mangi-lead out of Egypt, but this is the continuation. But our fathers refused Moses or refused to obey him. They refused to obey diay servant nga inted ni God kaniada. Instead, they rejected him and in their hearts turned back to Egypt. And how many kaniatayo itatta nga moment, kakabsat? God is leading us through His servants, through our leaders. They're trying to bring us back to God. Pero usually, detoy iti responses iti tao. Even kaniatayo ditoy. Hello. How many of us are refusing and rejecting God's hands through our leaders? Ni Moses idiay ti burning bush with fear and trembling isuna nga nang-approach ken ni God. Even diay sandalna nga mismo ket haan nga worthy nga adda diay. So, ikkatem diay sandalmo, kuna ni God. Ano response ni Moses? With fear and trembling. Itatta, kakabsat, even kadaytoy nga generation kaniatayo, even kaniatayo nga adda ditoy uneg iti hall, no one is exempted. We have this tendency to refuse and reject God's leading through God's servants. So nga haantay ma-experience, nakabaybayagtay nga ma-experience diay true joy and peace that comes from the Lord. Gapu nga kankanayontay nga i-reject, nareklamo nga puso. Nareklamo ken managsapul iti biddutan iti leaders. Mas agsapsapultay nga kanayon iti pagkamalian iti others tapno agbalin nga reason tayo nga agtultuloytay met nga ag-reject ken ag-refuse iti leading ni God. Let's repent, kakabsat. This is a serious matter. Agpatinggatay la nga talaga nga kasla Israelite, kasla natangken ti ulona nga Israelites, and after 40 years in the desert, madida dimmanon diay promised land. Sige, let's continue. Diay pusoda ket adda diay Egypt. Addada kadi diay iti leading ni Lord nga makapanawda koman kadi diay iti slavery da, pero diay pusoda adda diay Egypt. Sino ti adda ditoy tatta, kakabsat, nga ti pusona adda kadagiti business, adda kadagiti trabaho, adda kadagiti natalawan? Many people are like this and mabalin nga pati datayo. Feeling tayo, agub-ubay tayo no maminsan, pero diay puso tayo, ti worries tayo, adda kadi diay back, adda pay laeng kaditoy lubong. We want to be with the Lord physically, tapno makita ti tao. Pero diay hearts tayo, diay puso tayo, adda ditoy lubong. Adda pay laeng kadagiti successes ditoy lubong. No kasano nga umadu iti kuarta, no kasano nga pumintas ti panagbiag, diay puso tayo adda ditoy lubong. Let's repent inggana adda pay iti oras, kakabsat. Ay, narigat uray intay koma ag-share ti gospel koma, adda intay koma iwaragawag dagiti sasao ni Apo Dios. Pero diay puso tayo adda kadagiti natalawan tayo. So nga fearful tayo wenno nagbutbuteng tayo latta nga ag-approach iti tao. Now they told Aaron, "Make us gods who will go before us." What are we doing when our leaders are away? Ano ubraentayo, kakabsat, no awan makakitkita kaniatayo? This is the problem of the Israelites. Ni Moses napan nagitungtong ken God 40 days and 40 nights. Dagitoy dagiti Israelites, imbagada ken ni Aaron. Maybe, binutbutengda, diak ammo. Awan met imbagana ditoy. But they told Aaron, "Make us gods who will go before us." Daytoy Moses nga inted ni God nga leader. Awan met, di agparparang, dimi ammo no napananna. And how many of us, tatta nga moment, kakabsat, nakalaklaka ti ag-talk back against our leaders, against God's servants, instead of supporting the work of the Lord? Ano ubraentayo? We are talking back against them. And these are the Israelites nga madi nakastrek didiay promised land because of rebellion. So ni Stephen, agdakdakder isuna kadagiti sangoanan dagiti Sanhedrin, dagiti leaders, selected leaders koma during that time. And he is sharing to them nga, "Detoy ti heart yo," kunana. "Detoy ti nagyan iti pusoyo. You continue to refuse and reject didiay leading ni God through God's servants." That was the time they made an idol in the form of a calf. Baka-baka. They brought sacrifices to it and held a celebration in honor of what their hands had made. Mapalagipantay koma kadaytoy, kakabsat. We are rejoicing. Dagiti inaramid dagiti imatayo, we are worshiping the works of our hands or everything, amin-amin nga na-acquire tayo ditoy lubong, we worship them in replace of God. That's why we are here. We are called to worship the irreplaceable God, not idols. And this is the life of all the witnesses of Christ. Amen. To worship God alone. Let's not replace God with our man-made or handmade idols. Amin nga isuksukattayo in replace of God, kakabsat, ket idols. Nangatngato iti pinang-treat mo di anakmo compared ken ni God, your children is your idol. And our God is a jealous God. He hates idolatry. Tapno innala ni God deta idol mo, agririkanto met lang. Di ngamin? How selfish diay pusotayo, kakabsat. We replace everything. Kayatayo on top of God. Daytoy ti clear ibagbagana kaniatayo. Daytoy, how are we witnessing to the people? Kadagiti aglawlawtayo. Is this the kind of life nga ipakpakitatayo kadagiti aglawlaw, kakabsat? Where is our focus? What do we value most? Where is your itinerary after this? Di everyday, para sente nga i-plot isuna. Ano itinerary ti Monday to Sunday? Where is God there? Is it centered in giving God the glory or centered on our selfish desires? There's no substitute for God. Baka man diay kaabay mo, kakabsat, there's no substitute for God. And wait patiently upon the Lord. Let's wait for the Lord's direction, for the Lord's leading. Amin nga madi nakaur-uray ken God, kakabsat, destruction ti ending ti biagda. Amin nga madi nakauray. Are you challenged itatta nga moment, fresh graduate ka? Are you challenged in seeking for a job? No madi ti makaur-uray kadidiay leading ni Lord, destruction ti ending na. How about those singles out there? Iti han makaur-uray, kakabsat, destruction ti ending na. And I praise God for sparing such people who are waiting upon the Lord. Daydiay makunkunatayo nga sariling diskarte, kayattay nga tulongan ni God. Nakabaybayag ka, Lord, baka madim ammo panpanunotem, Lord, baka dim ammo ar-aramidem, I will help you. Di ba? Ma-imagine nyo, diay bagbagkatenda diay Ark of the Covenant. Tapos kasla matuliden, adda ti dua nga nangtulong, ania napasamak kaniada? Death. And sometimes, kasdiay ti kakabsat, kasla agkamali met ni God ngaminen, so I will help you, God. Death ti ending na, kakabsat. Let us be reminded of this. This is the Word of God. Our God is irreplaceable. Even ken ni Peter, idi tinawagan ni God isuna, di ba? "Mapanka kadetoy ni Cornelius," kuna ni God. Ania kuna ni Peter, Acts 10:29, "So when I was sent," kuna ni Peter, "I came without raising any objection." May I ask why you sent for me? Daytoy kadi ti puso tayo no maminsan, kakabsat, without any objection. Daytoy ti kayat ni Lord kaniatayo. No ania ti ibagana, just do it. But God turned away and gave them over to the worship of the heavenly bodies. Gapu iti kinatangken ti ulo, manangipapilit dagiti nga Israelites, God turned away from them. And sometimes, manangipapilit tayo met. Di ngamin, ipapilit tayo diay kayat tayo, haan, Lord, madim-ammo nga talaga, daytoy marikriknak, Lord. I will pursue what I want. I will pursue what I know. Awan bibiangmo kaniak, Lord. So God turned away from them. This agrees with what is written in the book of the prophets. "Did you bring me sacrifices and offerings 40 years in the desert, O house of Israel? You have lifted up the shrine of Molech and the star of your god Rephan, the idols you made to worship. Therefore, I will send you into exile beyond Babylon." Let's bring to the Lord a sacrifice of praise and to offer God a pleasing fruit of our faith and obedience. What kind of offering are we giving ken ni God? Kankanayon nga agkukua diay tilapay, kuno kano maminsan, and I think na-share ko daytoy the last time. What are we giving God? What are we offering God? Usually, amin nga extra tayo isu iti ited ti ken God. No kitaenyo daytoy napasamak kadagiti Israelites, kakabsat, ania inusarda nga nangaramid iti golden calf? Amin nga aritos, amin nga alahasda, di ba? Diay ti most precious kaniatayo. Kitam dita, tengngedmo, lapayagmo, kadaraylom, amin puro nangingina dita. Ti inusar dagiti Israelites nga nangaramid iti idols, daget amin nga importante nga gamit. Inoffer da amin, rinunotda, tapos pinagbalinda nga idols. What is this to us? Are these things more valuable to us than God? Is reaching out to more and more people more valuable kaniatayo, kakabsat, than our comforts and convenience? What are we offering God? Our extra time, extra energy, our extra money? Nga after nga, la koma 1,000, for example, inggatangmo amin ti kaykayatmo, diay 900. So, diay 100 lang ti nabatin, Lord, sorry. I will just give you 100 for the sake of the kingdom. What? What are you spending for? What are you earning for, kakabsat? This is a challenge kaniatayo. Ania ti pangiprespreserban tayo, diay strength tayo. Kada energy nga adda kaniatayo, what are we spending for? What are we earning for? A challenge ngarud kadagiti Israelites kasi amin nga importante kaniada, inukkonda amin. Nagunag nga Ilocano ne. Inurnongda amin, tapos pinagbalinda nga idols. And usually, this is the challenge of this present generation. No ania ti ivalvaluem, kakabsat, on top of God, that is your idol. And God hates idols. God hates the idolaters. Revelation 21:8. But the cowardly, the unbelieving, the vile, the murderers, the sexually immorals, even the idolaters, their place will be in the fiery lake of burning sulfur. And this is hell. So let's change the way we think, kakabsat, the way we pursue our lives. We only have one calling. We are made and called to worship God, not idols. God has given you blessings in order for you to become more effective in following the Lord. Haan nga adu ti blessings nga na-receive mo tapno adda nga umadayoka ken ni Lord. God has given you everything you need for life and godliness to show to the world, to witness to the world who Christ is. Exodus 32 verse 8. Daytoy dagiti Israelites, "They have been quick to turn away from what I commanded them and have made themselves an idol cast in the shape of a calf. They bowed down to it and sacrificed to it." Grabe, aya? "They bowed down to it and sacrificed to it and have said, 'These are your gods,'" small g, "Israel, who brought you up out of Egypt." So, ti pinagkita dagiti Israelites nang-save kaniada, daydi inaramidda nga idols. And even kaniatayo, "My money save me. My knowledge nga na-acquire ko ditoy lubong save me. My strength save me." Haan ti pulos masapulan daytoy diay Bible, kakabsat. And second part, let's make everything according to the Lord's pattern. Who is your standard in this life? Sino ti standard ti kakabsat? Sino ti sursurotentayo kadaytoy a panagbiagtayo? Kasi no sabali ti standard tayo, haan nga diay biblical standard, haan nga ni Christ iti standard, then nalaka ti la mayaw-awan. Even uray ibagatay nga ti ag-share ti gospel kada ag-follow up, if our standard is ourselves, diay own opinions tayo kada thinking patterns, there at the end, it will fail. So let's allow God to imitate Himself through us. Nga diay koma ti makitkita iti tao kaniak, ti kakabsat. Makitada ni God working in our lives. Ti amin nga thought patterns and everything kaniatayo. Naglaka kami ti ag-justify, a. Nakalaklaka nga i-justify dagiti present situation tayo. Nga okay lang iti haan nga ag-obey ken ni Lord kasi di present situation tayo is so overwhelming. Nagrigat met daytoy situation ko, so okay lang iti haan nga ag-obey. Naggapuan na diay standard, kakabsat. Us, ourselves. But let's look iti katipona, verse 44. "Our forefathers had the tabernacle of the testimony with them in the desert. It had been made as God directed Moses, according to the pattern he had seen." So, according to the pattern nga nakita ni Moses, diay ti inaramidna exactly. So, even ni Christ, He is calling us to follow Him, to imitate Him. Kuan kanayon, mai-remind kaniatayo, kakabsat, ania ti tuladan ti ken Christ? His life and His ministry. No kasano isuna nga nagbiag ditoy lubong, madi tay met mabalin irason nga diak ammo no kasano ti agministry, diak ammo no kasano ti agbiag nga according kadi Bible. Isu ngarud nga inted ni God, ni Christ, tapno isuna iti agbalin nga only model, only pattern. Diak ammo ti ag-share ti gospel, imitate Christ. Read your Bible every day and you grow, grow, grow. Ammom diay nga kanta? Tapi ket ti action na, di nga main. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. That's why we are not growing, kakabsat. Marigatan ti no maminsan nga mangsurot iti pagayatan ni Apo Dios. Kasi sabali iti pattern tayo, the pattern of this world. Having received the tabernacle, our fathers under Joshua brought it with them when they took the land from the nations God drove out before them. So, ania ti intugot da Joshua? Diay pattern nga, diay ti tabernacle nga pattern kadiay kayat ni Lord. And then what are we bringing? Diay ti everyday nga panagbiag tayo. What kind of gospel are we preaching? Ania nga klase iti lifestyle ti makitkita ti tao ti aglawlaw tayo? Ania dagiti words nga rumrummuar kadigiti bibig tayo? Ania dagiti plans and goals tayo in life? Is it pattern kadiay kayat ni Lord Jesus or our own patterns? Man-made patterns nga at the end is destruction. No mapagsilpo tayo iti point 1 ken daytoy, idols ti inaramid dagijay, pero ni Moses, sinurotna jay kayat ni God. Exactly no ania ti kayat ni Lord. It remained in the land until the time of David, who enjoyed God's favor and asked that he might provide a dwelling place for the God of, it was Solomon who built the house for him. So God's favor only rests to those who imitate, to those who will imitate Christ. Awan ti favor ni Lord, kakabsat, if we are doing it in our own way. Mabalin kasla, yan-enjoy tayo lang, ditoy life, kumpletonak met. But there's no complete joy in there apart from the pattern that Christ has given us. Only those who obey the Lord, isuda laeng iti maka-experience iti true joy, true peace. Sino kaniata ditoy, kakabsat, iti malidlidayan, kanayon nga maburburiburan? Amin nga worries kadakayo, so amin, what will happen tomorrow, what will happen to my relatives, what will happen to my loved ones, puro worries. Where is God in our lives? Where is that pattern came from? Naggapuanna diay nga standard, kakabsat? There's only one standard of living, the standard of Christ. At kinasawen ti God's favor, kakabsat. God's approval, God's blessings, God's sustaining grace, God's provision, and God's protection. Mapasamak lang daytoy kadagiti sumursurot ken ni Christ according to the pattern of Christ. Isu nga ti end iti life tayo, kakabsat, ket Christ-likeness koma. That is the only goal wenno mapasamak iti maysa nga tao nga klaro kaniana iti relationship na ken ni Christ. Ala, bagam diay kaabaymo, agriingkan ket ngan-ngani malpasen. However, the Most High God does not live in houses made by men. As the prophet says, "Heaven is my throne, and the earth is my footstool. What kind of house will you build for me, says the Lord? Or where will my resting place be? Has not my hand made all these things?" God wants our whole life, not what your hands have made. Sometimes, naka-focus tayo, what can we give to God? Di amen? Ania ngata ti maitedko ken ni Lord? Sige, ikkanka ti kastoy, Lord. Ania pamay-an ni Lord diay? God created everything. God wants your life, not the material things that you can give Him. Adda ti maysa nga testimony from one of our leaders. Adda ti agpakpakada kaniana, "Kuya, mag-abroad po ako, pero ito po yung plano ko sana. Mag-abroad ako and magpapadala na lang po ako ng money. I will help the ministry. Pero mag-abroad po ako. I will pursue this kasi ito po talaga yung pangarap ko. Magpapadala na lang po ako ng money." So, ano answer diay leader? The Lord wants your life, not your money. If we are not giving our lives to the Lord, kakabsat, what's the use of our money? This is a sharp rebuke kaniata ti amin, kakabsat, because pinagkita tayo ken ni God no maminsan, iyaramidan tayo ti balayna, i-offeran tayo ti every material things, and so on and so forth. And so we call ourselves obedient. No. Christ is our only standard of life and ministry. So let's imitate the way He lived and the way He did ministry. Maysa nga challenge kaniak, kakabsat, as I meditated, Matthew 9 and 10. Kasi no maminsan, selective tayo even in sharing the gospel. Pero ania ti klaro diay ti Bible? House to house, village to village. From Jerusalem to different sides, all sides of the city. From Jerusalem to Samaria, from Jerusalem to Judea to Samaria and to the ends of the earth. Mark 15:16 or Mark 16:15. Go into all the world and preach the good news to all people. Sino akin standard diay, kakabsat, that we only preach the gospel kadagiti selected people? Akin standard? We, datayo, kakabsat, ti akin standard. Because hantay kayat ma-break diay will tayo. Hantay ma-break dagiti fears tayo. We only want to preserve our lives. There's only one standard. The standard of Christ. It is better to be rebuked, to be as long as the gospel is preached, rather than we preserve our lives. Madi tay makangkangeg iti negative words from people. Ngem haan met ma-preach the word ni Christ. Pattern, kakabsat. Christ is the one calling us to go and witness to all men. Dati minsan nga kaduami di na minsan, na-encounter na, dagiti medyo what you call obedience and give it to the Lord, give it back to God. The Lord wants your life. Your whole life. The Lord wants our whole life. Let's stop all our reasons and just go out and reach the unreached people. I believe this is the heart of the Lord when He commanded us to go and make disciples. Go and preach the good news of Christ to all men. I will send you out like sheep among wolves. Asino ti mangayat kadaytoy, kakabsat? Awan. Only those people nga clear self. Ti standard ti ministry, kakabsat, ket haan nga dagiti other churches ti aglawlaw tayo. Not even LA. The only standard of ministry is Christ. Amen? Baga mo Isaiah 6 verse 6, "For I desire mercy, not sacrifice, and acknowledgement of God rather than burnt offerings." Not those burnt offerings that we are giving God, but our lives. Matthew 9:13, inulit ni Christ, "But go and learn what this means. I desire mercy, not sacrifice. For I have not come to call the righteous, but sinners." And sino ti extension iti ima ni God? Sino ti extension ti ima ni Christ? Who is the mouthpiece of Christ? You, datayo. The mouthpiece, the hand and feet of Christ in this present generation to go and call all the people to turn back to Christ. And let's stop resisting and start obeying the Holy Spirit. One of the many problems tayo, kakabsat, even itatta, we are still resisting. Di ngamin? Dati bagbagam, Brad, ket para lang kaniayo ngamin. Kankana, ma-emphasize daytoy. Daytoy bagbagam nga preaching, preaching ti gospel, inka makitungtong iti tattao and share the gospel to them and share the good news. I-share mo diay salvation nga naggapu ken Christ, para lang kaniayo dayta. Apay no agtudo, kakabsat, para lang kaniami. Daytoy oxygen from the Lord para laeng kadagiti leaders. It's for all of us. All of us get benefited. No, dati gibunong, kakabsat, iti tig-10 million, tapos ti lang maikkan dagiti leaders. Kayatyo? Makita tayo diay no kasano ti kina-evil ken kina-selfish iti hearts tayo, kakabsat. We don't want to obey the Lord, but we want blessings from the Lord. We are resisting diay ti calling ni God. Mampanunotek ta tay, "Lord, kasano ngata nga ibatbatitko di bosesko no addak di sango?" But I cannot. God's word is so overwhelming, kakabsat. And I rebuke myself when I'm not doing the will of God. We only want our own sweet time nga kunan, Kuya Boni. We just want to share the gospel when we want. It is not when God wants. Kasi no when God wants, it is moment by moment. Because this is the identity of all the children of God, witnesses. I-share ko kadagiti kaduak ti book study na minsan na for how many years nga diak nag-commute from Batac to Laoag. Kasi nakamotor lang met nga kanayon. So, nalipatak ti commute, diak pay ammo plete. Diak pay ammo no kasano plastar ti Egypt nga kunada. Diak ammo nga sa pisi-pisi item no kadiat, no agsardeng, diak ammo sino nakapares kaniayo. Kaslak la maudongan, no? First time ko ti aglugan. Tapos kadi pinagpalawag ko, awan pulos ti bakanten, talagang agbitin ka di uneg. Agkapet ka di ti handrail ba tawag na dijay. And I've been so challenged. Tuttut na nga tuttut, nakadadu ti agtutungtong idiay uneg, ket ti ammok nga protocol idi, ket awan ti agsasarita idiay uneg iti lugan, lalo no naka-aircon. Ket napigpigsa met ti unida, diay murdong, mangeg diay ti driver. Tapos continuous diay, pinagsasaritada. Tapos puro met ngarud, maipanggep ti worldly. So I've been challenged, "Lord, will I stand to preach the gospel here?" Haan nga mabalin, diay latta community, ta nasanayak diay bassit. Mas okay ti ag-approach diay. How about this, Lord? Nakamu no manut nagyan na diay. Ma-imagine yo latta diay kadakkelnan, tapos punno. Awan ti pag, ano, pagkutsiam. So, di medyo nagulimek dagiti, dagiti likudak nga nagtatagari. I started to share to them the gospel. Nakatsinelasnak during that time. Kasi yung balak ko ngarud ko mga, anak naka-prepare, awan ti urgent ti mind ko. Diak pay ket aware nga nakatsinelasnak kasi diay sapatos ko, diay lugan ni Kuya Duming. Nalipatak, basta ano lang, ti agbiahenak lang kasi kamkamit kada ti meeting mi ditoy Laoag. But they just continued to share the gospel. And this is a challenge kaniatayo amin, kakabsat. Ano ma-challenge di inti heart tayo, di comfort tayo. Hindi ti kayat ag-share ti gospel. And many times the Lord is leading me into this kind of situation. Idi agyanak pay lang ti government, adda dagiti events mi ken ni boss ko, tapos siak ngamin ti pag-MC-en na nga kanayon. Mano nga events nga kasdiay, tapos ti audience na, ket sanggunian, mayor. So, ma-challenge na kanayon at the end. So, sikanto closing, kung kunana kaniak, pampanunotek diay, at closing, kunana nga, Lord. So, kanayon ko ipakada kaniana at the end, "Sir, kanak man 5 minutes. I will just be sharing the gospel." And God is challenging us, kakabsat, to stand before people. Sharing the gospel, kakabsat, sharing the good news is wherever you are and whenever you are. Amen? Because this is our identity. Witnesses. So, mano nga meetings ti adda kaniayo? Hello. Dagiti padpadak nga agubobra ti opisina. Even wherever we are. No awan trabaho, madda ka la diay ti barangayyo. How are we approaching these people? Are we willing to stand and preach the gospel? Or itatta pay lang nga moment, agresresist di heart tayo, baka adda ti sabali nga way. Asino nga ibaga kaniatayo, kakabsat, nga adda ti sabali nga way? Datayo, di nga amen? But God is calling us to stand now because tomorrow may be late. Agbabawikanto met, sinerak la koma ti gospel, itatta natayen. Madikam nagkitan ti malaw gayam isunan, immakar ti barangay. Let's learn from this. This is a sharp rebuke, kakabsat. You stiff-necked people with uncircumcised hearts and ears. You are just like your fathers. So imagine nyo no kasano katured ni Stephen, ti katungtungtongenna is leaders iti churches. Ni met ni Christ ti center na ngamin. Very sharp ditoy words na. "You stiff-necked people with uncircumcised hearts and ears, you are just like your fathers. You always resist the Holy Spirit. Was there ever a prophet your fathers did not persecute? They even killed those who predicted the coming of the righteous one, and now you have betrayed and murdered him. You who have received the law that was put into effect through angels but have not obeyed it." Are we receiving God's word but not obeying it? Are we just listening ngem awan ti heart tayo nga mang-obey, kakabsat? Are we still resisting nga uray itatta nga moment ket talaga ngamin nga haan nga para kaniak dayta preaching of the gospel? Witnessing is for all God's children. The question, kakabsat, is, are you a child of God? If not, forget about witnessing. Forget about being a witness. Cell groups and so on to help each other. Tayo reason nga reason. Dati command ni God, we resist, we refuse, we reject. Nothing will happen. Our relationship with God is always challenged. So let's watch out kadagiti responses tayo. At this, they cover their ears. And yelling at the top of their voices, they all rushed at him, dragged him out of the city, and began to stone him. Meanwhile, the witnesses laid their clothes at the feet of a young man named Saul, and later on to become Paul. These are the people who do not want God's ways. They only want their own way. In other words, madida kayat ti masuroan. They do not want to hear God's word. That's why they persecuted Stephen even to the point of death. Madida kaya nga denggen diay. Tumalawka dita. Amin ket dita nga denggenen. Do you have this kind of responses, kakabsat? Let's search our hearts. Those who resist the Holy Spirit are full of anger and hatred. Nakalaklakatay nga agpauyo. Arinsagid nga kunatayo. Because we don't want to adjust. We don't want to obey. that those people who are filled with the Spirit, they are also filled with love. They are full of love and forgiveness. They are always thinking of others. Now, my challenge, kakabsat, adda kadi kastoy nga klase ti puso tayo? Do we have this kind of compassion? Nga after nga digiti contacts nga inlead tayo, after digiti tattao nga sinairan ti gospel, ti la insublida kaniatayo, ket puro pasakit ti heart. We still have this kind of heart like Stephen. "Lord, do not hold this sin against them." And Stephen imitated the words of Christ at the cross. Ano kuna ni Christ at the cross? "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." A compassionate heart. So what are you planning? What are you thinking now? How about those people that God is leading you? The place where God is leading you. What are your plans? Do you have the plan to reach them out now, all of them, the shortest possible time? In Jude 1:16, those who are not busy doing God's will are prone to be grumblers and fault finders, managreklamo ken managpabasol. Jude 1:16, those people who are not busy doing God's will. Isuda dagitoy dagiti narereklamo ken nalaing nga agpabasol. They are fault finders. They are grumblers. That's why we have to go back in the scripture, kakabsat, nga ma-develop koma kaniatayo diay compassion. And let's have this one challenge. A challenge from Stephen's life. Let's reflect on this, kakabsat. A challenge from Stephen's life. Listen. And let's see how we can live this out. When will you give your whole life and time to the Lord? When you are done with the world, or when the world is done with you? Or now that Christ is calling you? This is a challenge from Stephen's life. Ni Stephen inted the whole life na the moment the Lord called him to stand before the people. When will you give your whole life and your whole time to the Lord? When you are done with the world? After nga na-enjoy mo amin nga dapat mo i-enjoy ditoy lubongen? Wenno after nga inala amin iti world, iti strength, kada wisdom mo? Isunto lang ti pinangited mo ti time mo ken ni Lord? What if awanto met ti time? Remember the parable of the 10 virgins. Na-late da lang maybe 1 second, nagtuktok da diay ruangan, "Sorry, the door is shut." Naka-lock deta ridawen. Sorry, naladaw ka lang ti 1 second. Now, this is a challenge. Let's take this to heart, kakabsat. When will you give your whole life and time to the Lord? When the world is done with you, or when you are done with the world, or now that Christ is calling you? Let's reflect on this through the life of Stephen. And as a challenge to all of us, let's worship the irreplaceable God, not idols. Let us not exchange God into idols. We are made and called to worship the God of all creation, not created things. And take note of this. Blessings are meant to be exhausted, meaning ibusen tayo amin nga blessings nga inted ni Lord to hasten the evangelization of the world, like Stephen did. Inusarna amin nga blessings na, including his life. Tapno amin nga tao, including all the leaders in front of him, ket maaddaanda ti chance to turn back to Christ. Let's make everything according to the Lord's pattern. There's only one standard of everything. The way we raise up our kids, who is your standard, kakabsat? Is it still the world or Christ? Are we so afraid nga ma-expose dagiti ubbing tayo iti disciple making? Kasi haan tayo kayat nga tuladen datayto and marigrigatan da met nga ag-share ti gospel and ag-reach out ti people? Who is that standard? The Lord Jesus is the only standard. Let us imitate the life and ministry of Christ and to give our whole heart, soul, mind, and strength and not to fall short on the standard of Christ. and to stop resisting and to start obeying the Holy Spirit. Now is the perfect time to shift your paradigms in life. Adu ti paradigms tayo, adu ti framework ngamin nga na-learn tayo, kakabsat. Kasla principles koma from end to end. Daytoy ti kayatko nga mapasamak kadagiti annakko. Nayanakda, inggana graduarda, inggana gubrada, daytoy dapat ti mapasamak. So when the Lord intervenes, i-offer mo diay anakmo kaniak, itugot mo. Train him to become a witnesses of me. I don't like, Lord. Diak kayat, Lord, kasi baka ma-overexpose isuna ti ministry, ket ministry into met la ti ubraennan. And how many of us, nagbasbasa ka pay lang, dita met la gayam ti pagbagsakam. Nagbasbasa ka pay lang, dita met la, pastor, pastor, ti ubram. Praise the Lord. Paggapuan ngarud ti, ano, kanem. Kaya gapu ken ni Lord. Paggapuan ti paggasolina, makaammo ni Lord. And so on and so forth. This is a challenge to all of us, kakabsat. Now is the perfect time to shift our paradigm in all areas. Iti panagbiag tayo, the way we see our respective jobs, our businesses, the way we see our kids, the way we see our own life, the way we see ministry. Let's delete everything nga na-learn tayo from the world. Let's completely change it. That's why we have this paradigm shift. Haan nga principles kada philosophies of the world. Let's overturn every principle that we have for the fast advancement of the kingdom of God. And let's go out into all the streets, towns, villages, in all offices, and preach Christ now. Let's pray. Our Father in heaven, Lord, we bow before you, O God. Ammom no ania dagiti linaon ti puso ken panunotmi. Ammom, O God, no willing kami wenno unwilling kami. Ammom, Lord, no resistance iti pusomi wenno haan. But like the King David, Lord, search us and know our anxious thoughts and bring us back to life. Grant us a willing heart, O God, a heart of flesh, willing to be used by you from now on, to go out, O God, even meeting, Lord, with all the lions out there. But this is a blessing for us, O God, tapno adda pay nga agtalek kami kenka. To rely on you in everything, in wisdom, iti words nga rummuar iti bibigmi, the way we approach people, the way we live our lives, the way we raise our kids, the way we help this generation, O God, turn back to you for the fast evangelization, O Lord God, of the whole Ilocos, even to the ends of the Philippines and even to the ends of the earth. Teach us, O Lord, how to number our days, that we may gain a heart of wisdom and understanding. All glory belongs to you, Lord. Teach us to value Christ on top of everything we value. And teach us, O Lord, to surrender everything to Christ and to make Him as our goal in this life. No longer the world, no longer to comfort ourselves and to have this convenience in the world, but rather to suffer for Christ and the gospel. And this is the only way, O God, to give you all the glory and to use this life, O God. We are called and made to glorify you by going out and call all people to preach the gospel to them and to train them, to help them become your true disciples. Thank you so much, Lord, for your word through this book, Acts chapter 7. We give you back all praises, glory, adoration, and thanksgiving. In Jesus' name we pray. Amen. Let's all stand, brothers and sisters, as we sing our response song. A response to the message of God to us this morning. Let's sing this song, "You Are a Good, Good Father." Let's lift up our hands, brothers, sisters, as we surrender everything, especially our life, to the Lord. Oh, I I've heard a thousand stories of what they think you're like, but I heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Oh. Oh, I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Yes, Lord, you are perfect. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Oh, it's Love so unbelievable. I can hardly speak. Peace so unexplainable. I can hardly think as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still into love. Love, love, you're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are a good, good father. Good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect, perfect, Lord. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. You are perfect. You are perfect in all of your ways. You are perfect. are perfect in all of your ways to us. Yes, O Lord, you are perfect in all of your ways, God. And there is no other way, there is no pattern, there is no standard that we need to follow. It's only your own standard, O God. Thank you so much, Lord, and we commit to you our life, O God, in Jesus' name. Amen. Okay, you may take your seat, mga kapatid. Praise the Lord. Thank you, Kuya Moises, for bringing us the very rebuking message of God to everyone. Sino ti na-rebuke, kakabsat? Nga ito naman ti imana? Amen. Adda tallo. Praise the Lord. Sige, so dako na tayo sa ating pagbibigay, mga kapatid. And I want to read po sa inyo yung Acts 4 verses 32 to 35. Verses 32 to 35. Acts 4. All the believers were in one in heart and mind. No one claimed that any of their possessions was their own, but they shared everything they had. With great power, the apostles continued to testify to the resurrection of the Lord Jesus, and God's grace was so powerfully at work in them, or in them all, that there were no needy persons among them. For from time to time, those who owned land or houses sold them, brought the money from the sales, and put it at the apostles' feet, and it was distributed to anyone who had need. Praise the Lord for this wonderful message of God. Meron akong pinost sa aking story. Ano na yun? So, amin-amin nga impaay ni Apo Dios kaniatayo, we should use it for His glory. So, daytoy ngarud, kanayon tayo mai-remind every morning or every morning, every Sunday as we give or bring back to God these tithes and offerings. Actually, ang gusto talaga ng God, gaya nga ng sabi ni Kuya Moises, is yung buhay natin, not our accomplishment in this world, not our success, not our material things. Life po ang gusto ni God. But we are doing this because this is a practice para sa ganun, we should not hold back anything before the Lord. Amen? So, may I request everyone again to please stand up as we offer or bring back to God all those or all that tithes and offerings that you have. Let's give it to the Lord with smile and gladness in our hearts. Let's sing this song, Halina't Magbigay. Halina't magbigay. Halina't magbigay sa gawain ng Diyos. Nais mong ika'y pagpalaing lubos. Halina't ihandog ang mabuting hangin. So, pwede na tayong magsimula, mga kapatid. Mabalin tayo nag-start, mangrugi talikod. Halina't magbigay sa gawain ng Diyos. Kung nais mong ika'y pagpalaing lubos, halina't ihandog ang mabuting hangin. Kasabay ng pagsamba'y pagpupuri. Halina't magbigay. Halina't magbigay sa gawain ng Diyos. Smile naman dyan. Nais mong ika'y pagpalaing lubos. Halina't ihandog ang mabuting hangin. Kasabay ng pagsamba'y pagpupuri. Halina't magbigay. Halina't magbigay sa gawain ng Diyos. Kung nais mong ika'y pagpalaing lubos, halina't ihandog ang mabuting hangin. Kasabay ng pagsamba'y Kasabay? pagpupuri. Kasabay ng pagsamba, For the last time. Pagpupuri. Kasabay ng pagsamba, pagpupuri. Let's lift up our hands. Let's lay our hands and let's commit these tithes and offerings to the Lord. Father, we honor you, we praise you, and we thank you, Lord God, for blessing us everything that we need, especially this money, O Lord God, na pinagkatiwala nyo sa amin, and ngayon, binabalik po namin yung para sa inyo. Thank you, Lord God, for helping us not to hold back anything unto you, because this is what you want us na ma-develop, O God, especially, Lord God, and how we will surrender our life to do your will and to serve you, O God. Lord, I pray and we pray that every one of us ay patuloy niyo pong i-bless lahat, Lord, ng source ng amin pong income. We believe, Lord, we lack nothing. We are rich, O God. You choose to be poor for us to be rich or to make us rich. Kaya, Lord, hindi po excuse, Panginoon, kung ano man ang meron kami ngayon, because we believe, Lord, that lahat po ng ito ay inyong plano. At ano man yung meron kami, Panginoon, it's very clear in your word that we will use it for your own glory. Thank you so much, Lord. At gabayan niyo po yung mga hahawak at yung mga mag-handle ng tithes and offerings na to, yung in charge. Thank you, Lord, for granting them the wisdom also on how to handle it properly and according to your glory. Once again, Lord, we bring back all the glory, honor, and thanksgiving unto you in Jesus' name. Amen. Okay, so once again, kakabsat, good morning and welcome to our Sunday worship service. And mayroon ba tayong mga bagong kapatid or first time nga nag-join tatta nga aldaw, kakabsat? So, adda da ni, kasano mangbasa daytoy? Iris Kedeng and Kaisen Gail Kedeng, invited by Sis Regine and Brad or RJ. Bing? Kaisen and Iris, please stand up to be acknowledged. Adingko, kabsat. So welcome, sisters. Next, manen. So, adda pay ba, kakabsat, ti first time na ti nag-attend tatta? Dakayo viewers tayo, adda ti first time nga nag-tune in? Welcome, brother and sister. Or brothers and sisters. Okay, so let's proceed to our birthday celebrant. Apo. Ay, libre ngarud ti lunch ita. Happy birthday kay, ay, hindi pala si Menchi, si Marites. Sorry. So, kay Sis Marites Evangelista today. So, happy birthday, sis. Adda isuna or naka-tune in? Naka-tune in. Happy birthday, Sis Marites Evangelista. Next. So, adda pay ti birthday starting today and inggana ton Sabado? Awanen, kakabsat, para at least maipag-pray natin mamaya. So, detoy, actually, iti obraen tayo, kakabsat, everyday evangelism. Let's not limit. Ay, oo nga pala. Sorry. Birthday gayam. Idam ti busy ta ngamin unay nga agse-serve ken God. So, happy birthday to my loving wife. Uray no dadduma ket naunget. July 12, Tuesday. Awan no kapaalanna. Awan no ngamin surprise na. Okay. Sorry, sorry, sorry. So, ulitek, detoy, actually, detoy everyday nga dapat tayo nga obraen. Let's not limit ourselves, kakabsat, as we continue to spread the gospel of our Lord Jesus Christ. And, syempre, follow up. We need to follow them up. We need to water yung gospel. Isibugan tayo diay bukel iti ebanghelio ni Apo Jesus nga ipapaay tayo kadagijay tattao tapno no ag-grow iti tunggal maysa, and all of us will become mature and servant of God. Amen? And our Lifeline Ilocos. So every Wednesday, 6:15 p.m., via Facebook Live and adda ba YouTube tayo, kabsat, kadetoy? Oo, Facebook and YouTube Live. So, once again, i-remind dakayo, kakabsat, nga haan nga ag-tune in no ongoing iti worship. Dapat 15 minutes before deti oras nga naipan, naka-ready tayon. Okay? And our Lifeline topic review from Thursday night to Tuesday night. So just keep on inviting and sharing yung ating link, kakabsat, tapno no kasta adu pay iti maano, makangngeg ti ebanghelio ken mas maiklaro dagiti dati nga agat-attend, and especially our contacts, mas lalong maging klaro. And this is one way of following them up. So let's keep on inviting them and encouraging them to tune in sa ating Lifeline topic review. So our day in prayer and fasting, every first Saturday of the month. So, ganun din, napakarami nating dapat ipag-pray. Although this is only once a month, but we encourage, or I encourage everyone to set your every week na day in prayer and fasting para mas lalo niyong ma-enjoy yung inyong pakikipag-usap sa Panginoon. Indeed, even, or sometimes, kung nakidi, we are so busy in our work, so let's set a time na talagang ma-enjoy din natin yung isang araw na makipag-usap sa Panginoon, aside from our daily quiet time. And our day in prayer, every night din, day in prayer, daily prayer meeting, kung nakidi, kakabsat, every night, just communicate with your leaders. Actually, ammo tayo siguro met no ania nga oras nga agkankandak kayo. But siguro dagiti new, you are welcome also to join our daily prayer meeting. And our cell chargers meeting, so, usto met la unay or pudno met nga la unay nga when we join this every Thursday, na-charge or macha-charge tayo wenno ma-encourage tayo through the message of our leaders, especially ni Kuya Roger. Okay? So, our Freedom in Christ, tatta nga bulan, July 30, isuna. So, let's prepare our contacts, paspasan tayo, kakabsat, and let's pray for deeper revelation, ano yung dapat natin na i-feed sa kanila. Because hindi lamang hanggang FIC yung ating goal kasi, na after FIC, mawawala na sila, but we need to pray that when we send our contacts sa FIC, they are strong already in their relationship and faith in the Lord. Amen? Ganun dapat. And training apartment set up. So, hindi lamang yung mga andito sa pictures, yung dapat pumunta o mag-join. Lahat invited po na mag-join. Pag kino-convict ka na ni God, just communicate with your leader, especially single professionals and students. Mayroon na kasing ibang training apartment ang mga husband and wife. So, to be announced pa rin kailan magre-resume ito. Let's keep on praying also for our leaders, kakabsat, nga mai-set nga talaga deti continuation iti post FIC tayo, especially adu metten iti nakalpas iti FIC. And our Thanksgiving Day, July 24. So, yung venue natin, let's keep on praying, to be announced po kung saan. Pag-uusapan pa namin, mga kapatid, but keep in touch sa ating mga leaders, okay? We will update you. And our Luzon Leaders Regional Conference, so this coming August 27 to 29. So, ang venue natin is sa Peniel Prayer Mountain in Capas, Tarlac. So, let's pray also sa bawat isa na magjo-join dito na cell leaders and even primary leaders na kwan, for financial provision and yung, siyempre, yung ready talaga na heart to go and to be trained more, to be equipped, to be molded. And the Great Commission of our Lord Jesus Christ, just like kadidiay imbaktat tayo iti verse 11 iti Psalm 33 or Mga Awit, chapter 33, verse 11, no ania nga talaga iti plano iti Dios mapasamak. And this is one of the plan of God. The Great Commission, mapu-fulfill ito, anuman yung mangyari, but napintas nga agbalin tayo nga parte ti pannaka-fulfill daytoy Great Commission. Ania ti Great Commission? Mai-share ti gospel iti entero nga lubong. So let's start in our place. Laoag City, Ilocos Norte, the whole Region 1, the entire Philippines. Amen? Okay, so that's it. May I call in Kuya Moises for our closing prayer and benediction. But before that, may I request my wife, Lenlen Domelin, to please come in front. Kuya Moises, ikaw na mag-pray. Ken ni Sis Marites, no naka-tune in ka, sis, stand up and we will pray also for you. Di pala sikat tapno makabawi ka, medyo, ano yan. Nangina budget na dita, times two. Sige, tumakder tayo amin, kakabsat. Diretso tayo nga, ano, closing prayer. Ni panan ni mention, itakderan pa lang ni ading mo no ka? Ading mo sa, tabat-batit ngem sika? Manang mo? Marites? Sige, kayatko la ibasa kaniayo daytoy, kakabsat. Sis Marites and Sis Domelin, two verses, but they are intertwined, John 15:5 and 16. Kuna ni Christ, "I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. You did not choose me, but I chose you and appointed you, so that you might go and bear fruit, fruit that will last, and so that whatever you ask in my name, the Father will give you." So, daytoy ti calling ni Lord kadatayo amin, kakabsat, ngem dayta, kayatko la ipangpangruna ni Sis Marites ken ni Domelin, that your life is for the Lord. Another year to celebrate, another day to celebrate the goodness and faithfulness ni God iti biagyo, kakabsat. Ket daytoy ti kararagmi in behalf of the brethren here nga you will always connect your life to the Lord, for apart from Christ, our lives is pointless, indeed meaningless. And to go and bear fruit, fruit, much fruit that will last. Let's extend our hands. Let's pray for them. Our Father in heaven, Lord, we celebrate with Sis Marites and Sis Domelin iti faithfulness mo, God, your love and care for them, Lord, nga dimmanon manen, O God, iti another year or another day to celebrate, O God, the life that you have given them. And we pray, Lord, nga adda pay nga umuneg iti personal nga relasionda ken ni Apomi nga Jesu-Cristo. Adda pay nga iti source iti amin-aminda, O God, ket ni laeng, Lord Jesus, for apart from Christ, life is meaningless indeed. Thank you so much, Lord, nga i-protect mo nga kankanayon dagitoy nga kakabsat from anything nga maka-disturb kadakuada, Lord, iti focus da ken Christ. And I pray, Lord God, nga they will always pursue, O Lord, no ania iti calling mo kadakuada, especially from these two verses in John 15, verses 5 and 16, to go, O God, and bear the fruit of Christ. Even, Lord God, they will be strengthened by you. And indeed, you have given them everything they need for life and godliness. Nga awanen iti reason, Lord, not to give their whole life and their whole time to the Lordship of Christ by going out and preaching the good news, going out and making disciples as well, Lord God. Thank you. We celebrate with them. Continue, Lord God, to give them more and more people, O Lord, nga mas adda pay nga ma-experience da iti great love mo, even the wisdom, O Lord God, that comes from you, that they will enjoy their lives, O God, more and more with the disciple making that you are impressing, O Lord God, kadagiti puso ken panunotda. Indeed, there's only one standard that we have to follow, and that is our Lord Jesus Christ. We continue to lift them up unto you, Lord. Strengthen their frame at all times, and bless them, O Lord God, with every spiritual blessing in Christ, and even bless their whole families as well, in Jesus' name. Amen. Let's have our closing prayer. Our gracious Father, once again, O God, we thank you so much kadaytoy nalpas nga aramidmi ita bigat. dagitoy messages mo and reminders mo, O Lord, that from now on, O God, haankamin nga agbiag kadagiti dati nga klase iti thought patterns nga adda kaniamin, iti old lifestyles, O God, because if anyone is in Christ, he is a new creation, completely new, O Lord. The old has completely gone, and the new has completely come. This is your words, O God, and thank you for always reminding us and maaddaan iti tumunggal maysa iti serious and sincere nga pinang-embrace kadigitoy nga sasaom ken pagayatam iti biag ti tumunggal maysa kadakami. And Lord, may you continue to protect each one, O God, kadagiti aniaman nga distractions nga mabalin nga ited iti kabusor iti biag ti tumunggal maysa kadakami, uray kadagiti pamilia nga irepresentaran ti tumunggal maysa, Lord. And heal us, O God, not only physically, not only emotionally, but more and more, O Lord, iti spiritual nga panagbiagmi, O God, that we will always be spiritually healthy, always excited, O Lord God, clear iti vision and mission mi, Lord, and that is our Lord Jesus Christ. Thank you, Lord, for straightening our paradigms, our framework, O Lord God, iti mindset iti tumunggal maysa. That from now on, O Lord God, we will give our whole life and time to the Lord, regardless, O God, kadagiti present status mi. Some are working, some are not. Some are nagbasa ken haan, Lord, but you know, Lord, the very purpose of our lives, and that is to give God all the glory by exhausting everything we have, even our lives, for the glory of Christ, and by preaching the good news and raising up disciples, O God, to go after Christ. And even, Lord, thank you so much for always leading us and guiding us through the Holy Spirit, even through your word. Thank you even, Lord, for providing, Lord God, iti pagkasapulan iti tumunggal maysa kadakami. No adda dagiti kasapulan iti banbanag, O God, no adda pay nga agbalin kami nga effective in pursuing your will, O God, and so be it, O Lord. Thank you so much for the guidance that comes from you. Even, Lord, we pray for all our leaders, even our president downwards, God, the vice president, and to all the national leaders, especially, O God, kadagiti spiritual leaders mi, from our national director, and even the ministry executive teams, and all the area leaders, and all the cell leaders, O God. Thank you so much for always pouring out, Lord, your will into our hearts, that we will always be ignited, Lord, and excited to exemplify and to witness, O Lord God, to the people what it means to have a right and faith and obedient nga relationship ken ni Apomi nga Jesu-Cristo. This we pray, O God, with thanksgiving in Jesus' name. Amen. Kaasiannakayo koma ti Apo. Bendisionannakayo koma ti Apo ket aywanannakayo. Kaasiannakayo koma ti Apo ket paraburannakayo. Kitaennakayo koma a siaayat ti Apo ket ikkannakayo iti talna. Thank you, Lord, for your word and for your blessings. In Jesus' name we pray. Amen and amen. See you next Sunday, kakabsat. Please remain standing, kakabsat, and let's sing our closing song. Let's sing Sabik, Sabik sa Presensya Mo. Oh, nananabik na tayong dumating ang ating Panginoon, mga kapatid. Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasam-asam presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik. Nananabik. Nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha. Minsan pa, ako ay narito. Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasam-asam presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, Nananabik. Nananabik nga makita. Nananabik nga makita. Luwalhati ng iyong mukha. Sumasayaw. Sumasayaw na nga. Sa galak tumatawa. Nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoong Jesus. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Ulitin natin, mga kapatid. Ako ay narito. Ako ay narito ngayon, naghihintay. Umaasam sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik. Nananabik. Nananabik na makita, luwalhati ng iyong Sumasayaw. mukha. Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Let's shout, Panginoong Jesus. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Sumasayaw na nga. Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko. Ito'y For the last time, iyong iyo. Sumasayaw na nga. Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Baguhin mo. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong For the last time. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. Maraming salamat, mga kapatid. God bless everyone and see you again next week. Praise the Lord.